MAC constituency kaparlo angkang number 1 Langtibuk ahavar Kania Ingleng arong arat atum pini arni anta sorkar pen kachingthur amo longdundelang. Durong Medical Sub Center ningkan pho pleng-et aphi ta doctor lapen nurse dodelang. Bokolia Rukasen College atovarpi along inut abangpi aphan gari kapatong. Adim along amat apran kedan. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arjuitha. Borjan MAC constituency kaparlo angkang National Highway 36 kacheleng atovarpi akung kedo Dimapur pen kilometer 10 an kahelo number 1 Langtibuk ahavar ningkan nerkep sose keseng tang Kania Ingleng arong pini arni anta thangnat kachingthur amo kelongdunde birta Paipai niphai 10 arni KAT News asai hem along birta nangle. Number 1 Langtibuk ahavar Kania Ingleng arong pini arni anta kacheleng atovar likbuk saide ajok rat atum kacheleng aphan thedung akatora chetong nanglo. Ingthir kejun alang kelongji aphan RCC ring well lapen PMAYG ahemso kelongdunde pen anparta ongdung council pen kachingthur asai amo kelongdunde ke chethan athai avedetlo. Pherangke pen penang an arong kahumri dam ahut kethek damlong rongso kachokim arong along akerap paprek dak ason. Labangso arong National Highway 36 kacheleng atovarpi along motor kachonghong ahem anta longdundelang. Lapen labangso arong along school ainghap monhap ta avepin. Lapen school ahem arpong along ta ketok thap kihi thap. Anparta school athanbang kehoi mate headmaster amethang asai kacheklemkle pusi rong asor atum pen pachini. West Karbi Anglong Baithalangso pen kilometer 10 sose kahelo Durong Medical Sub Center ningkan pho pleng-et aphi ta doctor lapen nurse atum se kelangji aphan pini arni anta dodelang pusi Paipai niphai 10 arni pherangke pen birta nangpale. Amri Karbi Students Association, Amri Karbi Student Union lapen pherangke atum Durong Medical Sub Center along kahumri padodam. Alanglitum pen kahumri dam ahut labangso Sub Center along polio kipi arni lapen sorkar pen dawai keron apor ahut asonsi doctor nurse atum pale damchot pusi chinidam. Dawai keron ahut ason ta rat atum kelongdunde atumsi ongmunak puta rat atum pen pachini. Laso Medical Sub Center kaparlo angkang rong throksi an do, Durong 1, Durong 2, Mailangcheng, Pator arong lapen penang an arong dolang. Durong Medical Sub Center along se kelang asai kapadoponji aphan Amri Youth Movement lapen Khasi Student Union, Karbi Anglong District Unit atum chelangsi sorkar aphan kachiningri padolo puta birta ripdunlong. Karbi Anglong along ta 72 angdeng Bharat Swadhin kelong arni katalonji aphan sikdangbomlo. Laso aphan Diphu Government College pathu aklam along Hamren kekim kerang asai ta klembomlo. Karbi Anglong along ta 72 angdeng Bharat Swadhin kelong arni katalonji aphan ason ason asai cheparideng pontanglo. Pining Diphu Government College pathu aklam alongsi Bharat Swadhin kelong arni mate kejok arni talonji. Bharat Swadhin kelong arni katalon along pacheton pen march past mate angbong kengkam kachejarse keta dobomlo. Lamjir ketok kachepate, lam kethan kachepate, arjan kihi, longri kachinghon alun, lapen karju ketha kachepate ta doji. Lamjir ketok kachepate Diphu Govt Boys Higher Secondary School alongsi doji. Lam kethan kachepate abangke Assam University Diphu Campus alongsi adim kapathik puta District Administration pen birta pachetak. Non malomso apor aphan birta mong tapon-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. with an attractive offers of the month: Micra Active XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihinam aphi puthot birta along vangthu-iklo. Hojai District Jurapukhuri along Bangladesh kejordamji pu humni chainong keroi a-truck Paipai 10 arni ingnang long pusi KAT News along birta nangpale. Chainong a-syndicate pu kachethang Hojai District arlo Jurapukhuri along Paipai 10 ajo Bangladesh along kejordamji pu humni chainong keroi a-truck keton kelang apangphu atum ingnangdun longchek pusi birta ingdang. Chainong keroi agari humni lake AS2 BC 2503 lapen AS02 AC 7855 henlo. Four lane atovar along ingtinglote Bangladesh along chainong kejordamji atum chonpro titi puta birta chethan. গৰু লৈ আহি আছিলোঁ, আহিয়ে পেট্ৰলিয়াম পাৰ্টিয়ে ধৰি কিনি টকা বিচাৰিছিলে। কিমান টকা? 12,000 টকা দুইটা গাড়ীত। পিছত? পিছত সিহঁতে কৈছে, "2,000 টকা দে, গুচি যা।" দিছোঁ 1,500 টকা, লৈছিলে হাতত, লৈ কিনি পিছত 500 টকা দিব পৰা নাই বুলি সিহঁতে থানাত সোমাই দিছে, শংকৰনগৰ থানাত। গৰুখিনি ক'ৰ পৰা আনিছা তোমালোকে? জামুগুৰি। কাগজ পাতি চব আছে? কাগজ পাতি চব আছে। কেইখন গৰু? গরু এটাত গাড়ী সাতটা, ছয়টা। এটাত হৈছে চাৰিটা, এটাত হৈছে তিনিটা। কি নাম তোমাৰ? আব্দুল হবিব। গৰুখিনিৰ কাগজ পাতি চব আছে? চব আছে। এতিয়া শংকৰনগৰ অ' চিয়ে কি ক'লে? শংকৰনগৰ অ' চিটো কৈছে, সিহঁতে ধৰিছে, এতিয়া কি কৰিম মই? মইতো লংকা থানাত। গাড়ীখিনি ক'ত লৈ যাব, গৰুখিনি ক'ত লৈ যাব লৈছিলে? হোজাই বজাৰত। আপোনালোকৰ তাত টকাটো কোনে বিচাৰিছিলে? Chainong kanghu abangphu atum along keton kelang atum ta joijoi pen kacherap do puta akoi klang. Bokolia thana arlo Rukasen College atovarpi along kapachathektik ihum akari tovar kachelan inut abangpi aphan patongphir ajok apran damnanglo. Bokolia thana arlo Bokolia Rukasen College 36 atovar along ihum kapachathektik akari inut abangpi aphan kapatong ajok adim along amat apran damjuilo. Apran kedamjui abangpi amen Kajek Tokbipi pusi patini. Alangli tovar kehaji pu ahutsi laso ahuni pholo. Adap abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.